Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang eh, perawatan harian burung perkutut agar rajin manggung, rajin gacor, rajin berbunyi di setiap saat ataupun di setiap waktu. Perawatan harian burung perkutut untuk perawatan harian burung perkutut sehari-hari perlu diperhatikan Adalah kecukupan makanan dan minuman di wadah eh, pakan burung perkutut itu sendiri Makanan burung perkutut secara umum terdiri dari beberapa macam biji-bijian Seperti milet, seperti juawut, seperti ketan hitam, godem gabah, entah itu gabah jawa maupun gabah bangkok Jika Anda ingin menggunakan pakan eh, lebih baik karena biasanya sudah komplit isinya, jadi lebih baik dengan pakan-pakan merek pabrik yang terjual di pasar-pasar. Karena komposisi maupun resepnya, kadarnya eh, sudah komplit, gizi dan nilai kandungannya di dalam pakan tersebut sudah komplit. Dan tertera di bungkus maupun di wadah pakan tersebut pakan burung perkutut, saran saya untuk perawatan yang lebih optimal, lebih maksimal, berikan pakan burung perkutut yang bermerek seperti banyak merek-merek di Indonesia ini walaupun merek dalam negeri maupun luar negeri eh, ada banyak sekali eh, seperti ada longkong ada madurakong, ada gold coin, ada ponik, ada merek-merek eh, home industri yang lainnya eh, dan jamu-jamuannya bisa kita Dapatkan di toko-toko burung maupun uh, toko-toko uh, bahan-bahan obat-obatan burung, uh, seperti bisa dibeli dengan jamu-jamuan laras ati, ada uh, jamu yang lainnya, merek-merek home industry, dan lainnya. Hal ini dikarenakan pakan bermerek biasanya sudah diberi uh, campuran vitamin, protein, uh, serta madu dan rempah-rempah untuk menjadi kondisi stamina burung perkutut itu tersebut dan untuk uh, burung perkutut harus selalu uh, senantiasa dimandikan. Memandikan burung perkutut tidak memerlukan bak, tidak memerlukan keramba seperti burung ocehan. Memandikan burung perkutut juga tidak menggunakan alat-alat uh, maupun uh, tidak merepotkan. Dan yang terutama burung perkutut harus rajin-rajinlah disemprot embun dan jangan kena kepalanya atau telinganya atau matanya. Umumnya memandikan burung perkutut cukup dengan memegang dan mengusap dengan tangan yang eh, basah atau bisa juga dengan memegangnya lalu dikerujuk atau di eh, bawah keran yang mengalir eh, tetapi jangan aliran keran jangan di fullkan atau eh, aluran keran segemercik mungkin eh, sekecil mungkin. Dalam memandikan burung perkutut harus hati-hati agar tidak sampai terkena hidung maupun telinga agar tidak masuk ke hidung maupun tidak masuk ke telinga burung perkutut itu ter tersebut. Waktu yang paling tepat untuk memandikan burung perkutut adalah sore hari, malam hari, menjelang maghrib atau pada malam hari e, pertengahan malam. Memandikan burung perkutut anda seminggu sekali atau dua minggu sekali atau sebulan sekali itulah sangat penting untuk e, menjadikan burung perkutut yang liar yang kesit bisa menjadi jinak. Dan bisa menghilangkan kutu-kutu maupun menghilangkan eh, kusam di bulu perkutut tersebut. Dan perawatan kesehatan dan stamina burung perkutut, eh, kita harus memperhatikan adanya penyakit burung perkutut tersebut. Penyakit yang sering menjangkit burung perkutut adalah cacingan. Tanda-tanda cacingan biasanya bulu burung eh, selalu mengkoro, dan kotorannya mencret atau encer. Jangan anggap remeh penyakit ini burung perkutut yang cacingan biasanya malas bunyi dikarenakan tidak fit e, tidak bugar dan selalu mengkorok bulu bulunya e, selalu merinding istilah bahas jawanya perkutut akan cepat kurus badannya dan kotorannya akan bau dan e, tubuhnya akan nyilet atau dadanya itu e, nyilat istilahnya e, kurus lah gitu untuk burung perkutut yang sudah lama dipelihara di rumah biasanya sangat jarang ter, terserang cacingan penyakit cacingan biasanya hanya terjadi pada burung perkutut yang masih baru keluar dari peternaknya atau e, baru ditangkap dari hutan atau di perkutut umumnya alas sangkar yang tidak e, steril maupun alas sangkar yang e, kotor maupun bisa mengakibatkan kuman maupun telur-telur cacing yang menghambat di bawah ataupun e, Sang petarangan burung perkutut tersebut. Cara pengobatan cacingan cukup dengan menggunakan kombantrin tablet ukuran e, 125 mg, dipotong kecil sebesar biji kacang hijau seperlapannya aja atau sepucuk kuku. Lakukan ini pada malam hari agar burung tidak stres e, dan tidak lemas karena pengobatan obat. Setelah diberi obat cacing, besoknya segera dibersihkan sangkarnya atau cuci sangkarnya dengan bersih dengan menggunakan e, Entah itu sunlight bisa menggunakan sabun dan lain sebagainya. Yang terpenting eh, sangkar tersebut bersih dari kuman maupun bersih dari virus-virus atau bakteri jahat. Lakukan ini sekali lagi satu minggu. Kemudian untuk memastikan burung perkutut Anda itu benar-benar eh, sembuh dari penyakit cacingan. Untuk pencegahan sebaiknya berikan pakan jadi bermerek karena pakan bermerek biasanya dimasak dalam pengolahan dan berikan air minum yang uh, telah masak ataupun yang uh, masaklah matanglah atau air mineral yang matang. Jadi uh, meminimi, meminimkan burung perkutut itu terserang penyakit cacingan. Dan kita harus uh, selalu senantiasa mengecek stamina burung perkutut itu tersebut. Burung perkutut uh, seperti anak-anak bisa diberi e, vitacik atau air minum vitacik untuk air untuk anak ayam itu kita campur ke air minumnya e, supaya apa supaya sehat e, minumnya 1 sampai 2 minggu sekali untuk menjaga kestabilan bunyi burung perkutut tersebut dan selain itu juga bisa dilolohkan kacang hijau yang sudah direndam dengan air panas dan dibiarkan mengambang rendaman kacang hijau tersebut selama 6 sampai 8 jam sampai lunak sampai empuk lalu dilolohkan pada burung perkutut tersebut di malam hari sekitar 5 sampai 7 butir kacang hijau yang sudah lunak tersebut. Selain itu, kita harus senantiasa mengerek atau kasih kekerean burung perkutut tersebut. Pada dasarnya burung perkutut rumahan tidak Perlu dikerek, burung perkutut yang dikerek adalah perawatan harian untuk burung perkutut yang mentalnya uh, saja kurang bagus, mentalnya kurang uh, fit, uh, dan selalu minder bila ketemu burung perkutut yang lain. Jadi, untuk kerean itu fungsinya bermacam-macam: satu, untuk mengeplongkan atau uh, agar selalu gacor, dan ngeplong. Kedua, untuk menstabilkan birahi burung perkutut tersebut. Selain itu, juga bisa untuk meningkatkan daya fighter burung perkutut tersebut. Yang lebih penting adalah penjemuran karena burung perkutut adalah burung yang menyukai panas di alam liarnya. Burung perkutut itu sering uh, berjemur di panas istilahnya gitu. Pada kondisi cuaca yang dingin biasanya burung perkutut agak malas bunyi karena uh, burung perkutut itu uh, habitatnya memang di habitat yang uh, agak panas atau panas. Dan selain itu, air sehat untuk burung perkutut air merupakan kebutuhan esensial makhluk hidup begitu pula bagi kesehatan yang kesegaran seekor perkutut mengenai air yang terbaik bagi perkutut adalah beberapa versi yang diyakini merupakan air sehat yang terbaik untuk burung perkutut adalah air sumur air sumur bagus air uh, mata air itu bagus air mineral juga bagus untuk pecinta burung perkutut yang menggunakan air sumur sebaiknya air untuk burung perkutut piaraannya, memiliki kendala terutama mengenai masalah kebersihan airnya dan kandungan mineralnya atau sat tertentu yang terdapat di dalam air sumur mungkin saja tidak baik bagi tubuh seekor burung perkutut jadi air mineral itu memang kita harus memperhatikannya jangan sampai kita ngasih air minum burung perkutut tersebut air PAM atau air PDAM yang berbau dengan bahan-bahan kimia atau kapurit yang kandungannya klorurit Klorida yang banyak terdapat dalam air eh, pam tidak baik bagi pencernaan burung perkutut tersebut eh, dan bisa juga diberi air matang sebagai besar pecinta burung perkutut memberikan air matang sebagai minumannya yang paling baik untuk eh, burung perkutut karena dianggap dengan dimasakkan air maka semua kuman penyakit akan mati eh, jadi eh, kita pelihara burung perkutut tersebut seperti layaknya kita kita sendirilah anggap itu eh, kita sendiri jadi selalu minum air matang supaya Uh, istilahnya, tidak pilek, tidak masuk angin, dan lain sebagainya. Untuk burung perkutut yang lemah, jika nanti uh, terminum air yang belum dimasak, misalnya air hujan, air PDAM, uh, air minum yang disarankan, itu tidak bagus untuk burung perkutut tersebut. Dari kendala yang dihadapi, jika memberikan air sebagai minuman, burung perkutut dapat kita simpulkan bahwa air yang baik digunakan adalah air matang, terutama jika airnya diambil dari sumur. Uh, itu bagus. yang tidak bagus itu air pam, air PDAM, air hujan dan lain sebagainya. Selain itu diharankan pula untuk selain itu membersihkan wadah minum setiap tiga hari sekali paling lama seminggu sekali. Jadi kotoran-kotoran yang sering menempel di wadah, pakan air minumnya itu selalu bersih. Kadang burung perkutut kan selalu berak maupun membuang kotorannya itu di air minumnya. Jadi air minumnya itu jadi keruh dan menimbulkan bakteri untuk Uh, burung perkutut tersebut jadi kalau cepuknya diberai burung perkutut otomatis kan bakteri ataupun virus ataupun kuman-kuman yang di dalam air minum itu tersebut kan banyak kalau terminum oleh burung perkutut kita otomatis kan burung perkutut kita kan jadi uh, kurang bagus lah istilahnya gitu jadi menimbulkan penyakit jika ingin lebih baik lagi setiap hari Sabtu pagi air minum ditambahkan vitamin burung seperti e, uh, vitamin C dan pada sore harinya air vitamin tersebut kita buang dan diberikan air biasa. Vitacik itu apa? Vitacik itu e, minuman untuk e, anak ayam itu loh, anak yang e, bisa dibeli di toko-toko burung atau toko-toko unggas. Selain itu memandikan burung perkutut seminggu sekali e, sangatlah penting e, untuk penjinakan, untuk kesehatan burung. E, selain itu e, kita harus senantiasa jemur juga selalu penting agar tidak beruntak sewaktu dimandikan kedua kaki perkutut dikepit antara sela-sela jari telunjuk dan ibu jari dan kita semua kan sudah tahu dan sudah pernah sering memegang gunung perkutut cara bagaimananya kita tidak saya tidak menjelaskan di sini karena semua sudah bisa memegang gunung perkutut dan memandikannya dan yang terpenting jangan sampai lepas karena kalau lepas nanti kita sendiri yang rugi dan dan menyesal di kemudian hari burung yang selalu mandi kembali ditaruh dalam sangkar yang untuk sementara waktu digantung di tempat teduh dulu ia akan mengepak-ngepakkan sayapnya dan bulu akan mengering sedikit demi sedikit e, oleh tiupan hembusan angin di sekelilingnya baru setelah bulu agak kering sangkar dipindah di tiang gantungan yang tidak perlu ter, e, terlalu panas banget jadi diangin-anginkan jadi diangin-anginkan di teras gitulah istilahnya kalau bakalannya masih sangat mudah sekali penjemuran sangat terlalu lama cukup sampai bulunya kering saja jadi kita harus penjemuran itu e, mengikuti umur bila umur perkutut itu tidak kuat jemur atau perkutut piye jangan lama-lama penjemurannya kalau burung kita perkutut yang udah remaja bolehlah lama-lama dan untuk yang tua juga juga jangan terlalu lama karena birahi burung perkutut tua itu e, tingginya Cepet lah istilahnya nanti kalau burung-burung bekur -burung atau nguar e, tidak bagus untuk burung perkutut lomba. Demikian dulu ulasan-ulasan dari saya semoga saja bermanfaat untuk kita semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. E, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Salam rahayu, salam Pungmaninya dari Sabang sampai Merauke, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam bhinneka tunggal ika, dan tak lupa pula saya ucapkan, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."